Thabi mahum padana sare masi pai pusing na bada thabi mahum saba se angang sing da taraga asiana yamna thokali hai maramadna yaragadi nungsi jaraba chilinau singna thabi mahum saringe da angang sing section view ising da kumna irupa iroibna singba tawon biganu sini thabi mahum saba ina pai pusing na ina ribasi masi maroina nung mangba nusa saba matamda yamba tawgali aduga masugmaina tawba matamda angang katana ahansing phawba isingda irangna nasigan bagi chang siyamna lei hujik mayam su loina yengbiyo atiyada hujik thabi mahum sare bani mahum jate pham da soina ubiram gani khali masi Cheksingadane aina uchari basi maduna nungsi jaraba chilinau singna thabi mahum saringe da singda irupa iroiba tawbiganu yari makai angang sing section view sumaina ipai pusingna takpi bagi matungin di thabi mahum saringe da angang sing iroiba irupa ising da kumba siyari makai tawbiganu masi ising da line logali haina dumaina takpi hujik mayam soidana ubiram gani haina khalli masi aina thagatsari mafam su location chi Cheksingadane aduga thabi mahum saragadi angang sing yari makai ising da irupa iroiba sing ahan sing su tawbiganu masi tawa matamda ising da line mi logali haina ipai pusingna takpiramba leibani maram masina nungsijaraba chilinau singna Zakedi wow hai zakedi thagatsari aduna mayamna su share tawbiyo sumaina thabi mahum saba matamda angang sing ahal sing manungda kumduna irupa iroibana singba yari makai tawbiganu sumaina tawba matamda irupa iroiba tawbase laina mi logali haina ipai pusing haktaktagi sumaina ama leibani maram masina ai live se jam tension jage hojik su mayam loi ubiram gani na khalli na thabi mahum saringe da angang sing amadi mayam noma ising da iroi biganu hai wo phum si thamjaraga tension jarage